Dzisiejszą panoramę opowiem z Ostrej, o wysokości 2350 metrów nad poziomem morza, położonej w Tatrach Wysokich, w bocznej grani odchodzącej na wschód od Krywania. Omawianie panoramy zacznę od zachodu, gdzie na horyzoncie widoczna jest charakterystyczna sylwetka Krywania z lekko zakrzywionym wierzchołkiem. Krywań jest narodową górą Słowaków. Szczyt ten został też umieszczony w hymnie Słowacji oraz w herbie Wieczny Ogień na tle góry. A od 1 stycznia 2009 roku znajduje się również na monetach o nominale 1, 2 oraz 5 eurocentów. Tuż przed wspomnianym Krywaniem znajduje się Krótka, która nieco zlewa się z wyższym sąsiadem. Nieco po prawej od Krywania na horyzoncie widoczne są Tatry Zachodnie. Najdalsze szczyty to m.in. Jałowiecki Przysłop i Banówka. Nieco bliżej widoczne są Starorobociański Wierch oraz Bystra, które pokryte są niewielką warstwą śniegu. Jeszcze bliżej widzimy Kamienistą, Smreczyński Wierch oraz Tomanowy Wierch Polski, skąd główna grań Tat znacznie obniża się ku Tomanowej Przełęczy, na którą niegdyś prowadziły znakowane szlaki turystyczne po obu stronach granicy. Dziś są zamknięte. Kolejne szczyty to Czerwone Wierchy, czyli widzimy Ciemniak, Krzesanice, Małłączniak oraz Kopę Konradzką. Tuż przed nimi widoczne są Kopy Liptowskie, spośród których na wyróżnienie zasługują na pewno Krzyżne Liptowskie, Skrajny Goły Wierch, Zadni Goły Wierch oraz Wielka Kopa Koprowa. Jak już wspomniałem we wcześniejszych panoramach, Kopy Liptowskie przez jednych tatrologów zaliczane są do Tatr Wysokich, inni z kolei uważają, że swoim charakterem bardziej przypominają Tatry Zachodnie. Ten skalny mur przede mną to grań Chrubego, która z tego miejsca jest doskonale widoczna. Możemy w niej wyróżnić Skrajną, Pośrednią i Zadnią Bednarzową Turnię, Skrajną i Wielką Teriańską Turnię, Skrajną, Pośrednią i Zadnią Walową Turnię oraz Zadnią Teriańską Turnię. Grań ta kulminuje w Chrubym Wierchu. Która od Furkotu oddzielona jest Chrubym Przechodem. Za Furkotem grań się obniża w stronę Bystrego Przechodu i Bystrej Ławki, gdzie znajduje się znakowany szlak turystyczny, stanowiący dogodne przejście między Doliną Młynicką a Furkotną. Obie wymienione przełęcze znajdują się w obrębie Bystrych Czub. Dalej jest grań Solisk, rozdzielająca dwie wspomniane wcześniej doliny. W grani tej wyróżnić możemy Wielkie Solisko, Pośrednie Solisko, Soliskową Przełęcz, Małe Solisko, Furkotne Solisko, Szczyrbskie Solisko oraz na samym końcu Skrajne Solisko. Za Bystrymi Czubami widoczny jest Szczyrbski Szczyt, a nieco z tyłu, po jego lewej stronie są Mięguszowieckie Szczyty. Wielki, Pośredni oraz Czarny. A po prawej, pokryte śniegiem, są Niżnie Rysy. Rysy oraz bardzo charakterystyczna dwuwierzchołkowa Wysoka. Szeroka przełęcz oddzielająca Rysy od Ciężkiego Szczytu to Waga, za którą widać Łomnice oraz Mały Durny i Durny Szczyt. Popatrzmy teraz na południe, poniżej grani Solisk widoczny jest Szczyrbski Staw. Pode mną Dolina Furkotna. Natomiast od Ostrej, na której się znajduje, odbiega na południe grań, w której można wyróżnić Liptowską Turnię oraz Siodełkową Kopę. Grań ta oddziela Doliny Furkotną od Warzeckiej. Ostatnia grań, o której wspomnę w dzisiejszej panoramie, to Jamska Grań, odchodząca od Szczytu Krótkiej na południe. Dzieli ona Dolinę Warzecką na dwie części. Dolinę Suchą Warzecką i Dolinę Warzecką.